بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti, anṣuf yes-wen akk wid ɣ-d-ismeḥsisen. Ass-agi d ass n imensi n tfaska tameqqrant, neɣ lɛid tameqqrant. Ncallah ara yilin d lɛid tamerbuḥt, d lɛid n lehna, d lɛid n talwit, ara d-yersen ɣef medden irkelli, ɣef tejmuyaɛ, ɣef tmura n umaḍal akken ma llant, ncallah ya Rebbi. Bɣiɣ ad d-smektaɣ dakken taẓallit n tfaska ad tili ɣef 7:15 deg yimsezdiyen akk yellan deg ugezdu n Tizi Wezzu. Win yellan yezmer i wakken ad d-yerzu ɣer yimsezdi i wakken ad iẓer d ayen yelhan, d ayen yettcewwiqen, d ayen yessefraḥen, acku d yiwet n tegnit yettraǧu yineslem deg useggas ar useggas. D tacbaḥt ara d-yernu i leɛmer-is, d tacbaḥt ara d-yernu i ddunit-is, wala i wasɣan-ines i s-yettamen, i s-yeṭṭafar. Tis snat, win yellan d amuḍin, d asmekti kan ara d-smektiɣ, wid yellan d imuḍan, tabrat-agi bɣiɣ ad teḍlu akk i wid i d-yettabaɛen si yal tamnaḍt, abeɛda di temnaḍt n Tubiret, neɣ dagi deg Iɣil Mhenni, tama Uẓeffun, tama Buɣrib, akk d Iɛeẓẓugen, ad wen-d-iniɣ d akken win yellan d amɣar, surtout, neɣ timɣarin, neɣ wid yesɛan aṭṭanen n lebda, neɣ les maladies chroniques, neɣ igerdan neɣ arrac imecṭuḥen, ma yella wamek, ur ttɛettiben ara, ur ttruḥun ara ɣer tẓallit n lɛid, tẓallit n tfaska deg yimsezdi, ass n yecban azekka, akken axir-asen. Yella win yebɣan ad tt-iẓẓal, yezmer ad tt-iẓẓal deg uxxam. Yezmer ad tt-iẓẓal deg uxxam, am akken i tettwaẓẓalla deg yimsezdi neɣ deg lǧameɛ, d acu kan d amgarad yellan, taẓallit yellan deg lǧameɛ d tin yesɛan lxeṭba n limam, neɣ inaw n tẓallit ara d-ixdem limam. Tin yellan deg uxxam ur tesɛi ara inaw ara d-ixdem limam. Wid abeɛda iqerben ɣer lǧameɛ, zemren i wakken ad d-smeḥsen i temsirt ara d-iger limam deg lǧameɛ, ad d-slen akk lǧiran n lǧameɛ, ncallah. Taẓallit n lɛid tesɛa sebɛa n tekbirat, s tekbirat liḥram, rrekɛa tamenzut, rrekɛa tis snat tesɛa xemsa n tekbirat. S rrekɛa-nni s ara d-yerfed bnadem deg ssuǧud-ines n rrekɛa tamenzut. Ad d-smektiɣ ɣef le protocole sanitaire i wid yebɣan ad d-rzun ɣer yimsezdi ad ẓallen, ɣer lǧameɛ ad ẓallen. Tikmamin, tiẓerbiyin, win i d-yettwaḍan yuɣ-d luḍu deg uxxam-is akken axir. Tezdeg, ilaq bnadem ad yili d win zeddigen, wagi yekcem daɣen min bab ssunna, di tewwura n ssunna n ubnadem ilaq ad yeccucef ass n lɛid uqbel ad iruḥ ɣer lǧameɛ ad iẓẓal taẓallit-is. Safi, tezdeg telha, tewjed, abeɛda di teswiɛt-agi n ccedda i d-neɣli akka, di tegnit-agi yuɛren akka i d-yersen fell-aɣ, neɣ i d-yersen akk ɣef umaḍal s umata. Yelha ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ, nniɣ-d d akken taẓallit, nniya ɣer Sidi Ṛebbi tewweḍ. D acu kan, bnadem yelha lemḥadra, tewjeb lemḥadra, abeɛda di tegnit yecban tagi. Win ara d-iruḥen, ara yerzun ɣer yimsezdi, ad yawi taẓerbit-is deg yiman-is, ad tt-yessired, skud ad tt-id-yessufeɣ sagi direct, srid ilaq ad iruḥ ad tt-yessired. Win daɣen-nni ara yawin takmamt-is, ilaq ad tt-ikkes, ad tt-ibeddel, ilaq ad yettbeddil takmamt ayen umi yezmer, ma yella yezmer ad yettbeddil kul ass, daɣ akken axir. Win izemren yal yumayen akken axir, yal 3 yyam akken axir. Ur yettili wara d win yellan d imɛeffen, akramakum Allah, neɣ ur yettili wara d win ara yeqqimen s yiwet n tlaba, alma tfuḥ ɣef uksum-is, xaṭer wagi mačči d asɣan, wagi mačči d ddin, yugi-t ddin, contraire, yugi-t ddin-nneɣ, yebna ddin-nneɣ ɣef tezdeg, ɣef ṭṭahara lḥessiya, ṭṭahara lmeɛnawiya. Ad d-smektiɣ ɣef tegmat, ncallah, ara yilin tcebbeḥ, tmelleḥ, tennerna, tjuǧǧeg. Ncallah d tagnit i ara temlil tasa d way turew. Sidi Ṛebbi icerreɛ-d lɛid-agi i wakken tagmat ad tennerni, i wakken tiwaculin ad dduklent, i wakken lexṣara ur d-tettili wara, i wakken leqbiḥ ur d-yettili wara, i wakken tacbaḥt tettili, i wakken tayri ad d-tban, ad tennerni, ama gar urgaz d tmeṭṭut-is, ama gar baba-s d mmi-s, ama gar tarwa akked imawlan-nsent, neɣ gar imawlan akked tarwa-nsen. D wagi i d tacbaḥt, d wagi i d ayen yessefraḥen, d wagi i d-ixeddmen tiẓeṭ i ddunit i wakken ad tkemmel, neɣ i tudert n bnadem akken ad tkemmel. Bɣiɣ ad d-smektiɣ d akken win yesɛan abeɛda, wid yesɛan imuḍan deg yixxamen-nsen, yesɛan imɣaren neɣ sɛan timɣarin yuḍnen aṭṭanen n lebda, les maladies chroniques, daɣ sɛan-ten d imɣaren ddan di leɛmer, ur ilaq ara bnadem ad iqerreb ɣer ɣur-sen, ad ten-iɣafer, neɣ ad ten-iɣafer kan s lebɛid, akken ad isseḥbiber ɣef tezmert-nsen, akken ad isseḥbiber ɣef tezmert, ɣef laman, ɣef talwit n twacult s umata. D wagi i d iswi amenzu i ilaq ad t-id-iger ineslem, ad sen-yesban azekka. Tirza ara yilin gar yixxamen, gar wid ara yerzun ɣer tsetmatin-nsen, ɣer imawlan-nsen, ɣer yessi-s-nsen deg yixxamen n medden. Ayagi d ayen yelhan, nenna-t-id yakan belli wagi mačči kan d ayen yelhan, d awjab i t-id-iwjeb Sidi Ṛebbi, isemma-yas ṣilat l-arḥam. Meɛna taswiɛt tura tbeddel, tagnit i nella d tagnit iṣeɛben, d tagnit yuɛren. Aṭṭan-agi neɣ anfafad-agi n Covid yuɣal-d s lqewwa, yuɣal-d s waṭas, abeɛda di temnaḍt-nneɣ. Ass-agi kan yewweḍ-iyi-d lexbar di temnaḍt n Friḥa d akken 200 n medden i yuḍnen anfafad-agi n Corona. Deg Iɛeẓẓugen ur d-nhedder ara, deg Uẓeffun issenger-iten. Aytmaten, wagi mačči d asmesxer, wagi mačči d aqeṣṣer, yuɣal-d s lqewwa, ṭṭebbat i d-yennan ayagi, nekkni iwjeb fell-aɣ i wakken ad nesmeḥses i ṭṭebbat d acu d-qqaren, akken ncallah ur nɣelli wara deg teḥramt. Axaṭer bnadem ma yella d win yestehzayen s leɛmer-is, neɣ akken ad d-yawi yid-s anfafad-agi, neɣ ad t-id-yerfed ama deg tɣellust, ama deg yimsezdi, neɣ deg lǧameɛ, yezmer ad t-yeḍlu deg uxxam-is, ad t-yeḍlu walbeɛḍ yesɛa, albeɛḍ deg yimɣaren d imuḍan ur yesɛi wara l'immunité neɣ lmanaɛa iǧehden, ad yettekki di ddnub-is. Win iɛemmden, yestehza, ur iprotiji wara iman-is, ur yesseḥbaber ara ɣef tezmert-is netta, axaṭer yettwali iman-is yeqwa, ulac acu ara t-yaɣen, yessaweḍ aṭṭan-agi i yimɣaren yuḍnen aṭṭan n lebda neɣ i temɣarin neɣ yemmut neɣ yuḍen umɣar-nni neɣ yekcem ɣer usegnaf neɣ ɣer l'hôpital, yettekki di deɛwessu-ines, yettekki di ddneb-is, ma yella yemmut, yettekki di tmettant-ines, d netta i d ssebba n tmettant n baba-s-nni neɣ jida-s-nni neɣ yemma-s-nni neɣ s kra n win yella d ssebba i wakken ad as-yeḍlu anfafad-nni n Covid neɣ anfafad-nni n Corona. D ilemẓiyen yerna helken-ten, nessen-iten aytmaten, nessen-iten, d aytmaten-nneɣ, d leḥbab-nneɣ, d imeddukal-nneɣ, uḍnen-t s twaculin-nsen, yerna llan d ilemẓiyen, ǧehden, sɛan tazmert, ɣef wagi mačči d asmesxer, yuɣal-d nenna-d s lqewwa, bnadem yelha ad yesseḥbiber, taswiɛt ur tessefraḥ ara. Nekkni s ḍḍuɛf-nneɣ nezmer kan ad s-nessuter, ad s-nettru, ad s-nwet tagecrirt i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, akken ad yekkes fell-aɣ, ncallah, ccedda, akken ad teɛyu fell-aɣ ccedda, akken ad yerfed fell-aɣ anfafad-agi, ad yerfed fell-aɣ aṭṭan-agi, aɣilif-agi i d-yersen akka ɣef umaḍal s umata, i yellan nenna-d nekkni d tama zdaxel umaḍal-agi, neɣ d tiɣemmert zdaxel umaḍal-agi, ilaq ad nesseḥbiber ɣef laman, ɣef talwit, ɣef yisseɣ n umaḍal s umata. Akken i nesseḥbibir ɣef yisseɣ n twaculin-nneɣ neɣ n ddin-nneɣ, ihi ilaq ad nesseḥbiber ɣef sslam, ɣef laman n umaḍal s umata. D wagi d ddin-nneɣ i d-yewwin lxir akk i talsa, yessaram talwit, yessaram lehna akk i talsa, yewwi-d awal aẓidan i wakken ad yessefreḥ akk medden. Ulac win ara yesmeḥsisen i Leqran, win ara yesmeḥsisen i wawal n Ṛebbi, ur d-ittaf ara akk awal miḥyaf, neɣ awal yeffɣen i yiberdan, neɣ yeffɣen i tɛeqlanit n bnadem, yeffeɣ i talsa, yeffeɣ i wayen iddipasin asedwel, ifi neɣ lqiyem ifi d-tetturebba txelqit. Yettqadar akk leǧnas, yettqadar akk isɣanen, yettqadar akk timura n umaḍal. Ṣafi, yewjeb fell-aɣ ula d nekkni akken ad neḍfer abrid-agi n Leqran i ɣ-yeslemden annect-agi. Ssawḍeɣ-d awal-iw ar da, d arezumi kan akka mecṭuḥ i d-fkiɣ ɣef usaḍuf-agi i ilaq ad t-id-nexdem i yiman-nneɣ. Mačči arma ixdem-aɣ-t-id udabu, neɣ xedmen-aɣ-t-id tudsiwin n tezmert, neɣ tudsiwin n lxir. Ilha bnadem yellan d amdan yellan yeɣran, yessen abeɛda wid yeɣran, yessnen, yeffɣen, ifehmen, yeǧǧulsen, yeqqimen, ixulḍen. Ilha d wigad-agi ara yefken tamusni, ara yeḍlun tamusni i wid umi tettwakkes. Ihi, d lwajeb fell-aɣ ad nesseḥbiber ɣef tezmert n twaculin-nneɣ, ad nesseḥbiber ɣef tezmert n tyemmatin-nneɣ, d ibabaten-nneɣ, d lejdud-nneɣ, d warraw-nneɣ. Yumayen-agi n lɛid yefka-yaɣ-ten-id Ṛebbi, ahat d tagnit i wakken ad nekmen deg yixxamen-nneɣ, yewjeb akken ad yili ukman, akman ilaq ad yili. Win ur terri wara tmara akken ad yeffeɣ deg uxxam-is, ur d-yetteffeɣ ara xir. Ma d timɣuffar-nni, ad nkemmel aseggas-agi am yiseggasen iɛeddan, ad t-nesɛeddi d taswiɛt i d-nnan akka. Nenna-d tura tennerna teswiɛt-agi, tennerna tura lecɣal-agi uselkim, neɣ l'internet, neɣ tilifun, neɣ yezmer bnadem ad iɣafer tawacult-is s lebɛid, mačči arma yerza ɣer ɣur-sen, mačči arma yewweḍ ɣer ɣur-sen, mačči arma iḥennec-iten neɣ yessuden-iten. Akken ur yettili wara, nniɣ-d, akken ur yettili wara d ssebba ad sen-yeḍlu anfafad-agi. Axaṭer yezmer ad yili yehlek-it netta, ur s-iḥuss ara. Axaṭer yeqwa, yesɛa tazmert teǧhed, ur s-iḥuss ara, meɛna wayeḍ nniḍen ad s-iḥuss, yezmer ad t-iḍur. Ihi, ncallah, d lɛid n lehna, d lɛid n talwit, d lɛid n tayri, d lɛid n tegmat, ara d-yawi, ncallah, lxir d lbaraka, d tezmert, ncallah, ad teɛyu, ad tefsu ccedda, ad tifsus ccedda, ad nili, ncallah, di talwit, di sslam, di laman. Lɛid n lehna tamerbuḥt. Ssarameɣ-awen, ncallah, ussan iẓidanen. Imuḍan, ncallah, ad ten-yesseḥlu Ṛebbi. Wid yemmuten, ur ḥḍiren yid-neɣ tagnit yecban tagi, ad asen-nini, ncallah, iɣsan-nsen di ṛṛeḥma. Wid yeddren, ad ten-yessider Ṛebbi di talwit. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit. Ssalamu ɛlikum wa ṛeḥmat.